Welcome to Dan AIG YouTube. Talk am as e be with Apostle Alfred Uyinosa. Today topic na the role of the church in our society, part 2. If you never watch the part 1, e dey this my YouTube channel. Go watch am, make you for understand the things wey pastor dey talk for this video. Today own, e don use am talk to pastors, the things wey pastor dey do to their member, the things wey pastor dey do to each other, how pastors dey pack their self for one building dey preach. Na be wetin apostle come talk today. So make I leave you now with Apostle Alfred Uyinosa. CAN suppose wake up. Now they supposed to dey check the activity of these fraudsters, all these 419, all these fake prophet and native doctors wey come occupy everywhere in the name of church. Native doctor no dey mud houses again, they dey inside church with suits. They deceive the people. So me, I don't know the way, the role of CAN. Me, I no know wetin CAN dey do for Nigeria. I don't know wetin PFM dey do. From PFM, we get different branch of meeting. This one go say sons of prophet. This one say women of prophet. Divination everywhere. No be so e suppose be. So I beg, make CAN sit down now. Make dem begin to take register of the churches wey dey the town. History begin to move, move, move. Check how many churches dey. There are some pastors wey say no suppose even dey operate church at all. Close down the church. They carry the pastor to go and meet another pastor. Gather the member, make dem go one place. Na so e suppose be. Just see small small children just dey everywhere. Papa, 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 small small children. Wey oil never even dry, water never even dry for their head. So tey old man go dey call the papa, dem say, "Yes, sir." I no know wetin dey worry them. Mama wey reach to born them 200 times. You go dey call them papa, they go say, "Yes, ma." For what? So CAN, please wake up. Go and begin to check the activities of these fraudsters, 419 native doctors wey come dey our churches. Every street, you just check one thing, close to 15 churches with different names dey cause confusion. You go see one building, you go get close to five churches for one building. Put this thing into confusion. Under Redeem, first floor, Deeper Life, second floor, Catholic, third floor, Winners. Wetin? Wetin? Put this thing into confusion. See, I don't know the church wey wan come enter again. You go say make I enter Winner, you go tire. Make I enter Redeem, go tire. Because all the churches just dey one building. If you see dey one church just dey that building, wetin go come still make you go still go hire the first floor? Wetin go still make you go hire the first floor? If na the work of God we dey do, if no be competition. You know say one church e dey that building, why you still go rent the top floor? The third church go still come, you go rent the top floor again. Thereby putting sinner into confusion. So sinner now come even dey confused. They don't know where they want enter again. They don't know where they want to worship God again. My brothers and sisters, una good evening. We thank Baba God for this new day. And I welcome all of una come today broadcast, wey we dey call am Talk Am As E Be. In the Pidgin English, talk am as e be. They wan come talk am in the Queen's English, say it the way it is. Talk am as e be simply means say it the way it is on the altar of truth. And na only truth na go fit set us free. Say it the way it is. Talk am as e be, na truth. Talk am as e be simply mean truth. We no go bend am. We no go dey play wayo. We no go talk anything because we wan please anybody. We dey talk am straight as e be. And this evening we still dey on church matter, part 2. Church matter, the role of the church for society, how the church don dey contribute to the downfall of our society, and how the church also contribute to the upliftment of the society. And some of our fathers, the role wey dem dey play, when e be say e come dey give other younger generation opportunity to dey misbehave. So we dey talk about this area this evening by the grace of God. Una welcome. Una good evening. My name still remain Apostle Alfred Oyinusa, AKA No Shaking. My brother dey here this evening, Akpo Wogene Akpos from Jose Republic. Akpos, come greet our people. My people, na good evening o. Na well done, na good evening. Well done, sir. Make we pray. Father, we thank you for tonight. We ask, oh God, that you take charge. Lord, do for us what we cannot do for ourselves. Lord, we bind every form of distraction. We ask that your glory invade this environment. Lord, continue to put your words in our mouth to say to the people. In the name of Jesus. Lord, as the people begin to hear, Lord, let the truth set them free. Those that have hardened their hearts, Lord, begin to break that rock into pieces so that your word will pierce into their heart. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name, amen. My people, una good evening. Still on church matter. Still on church matter. The role of the church for our society, positive and negative. The role wey church dey play and our fathers for ministry, their role, the thing wey dem dey do, when e come be say the government no come dey respect the church like before. E be like say government just come dey take the church for granted. Now dem say dem don lift the ban on COVID-19. Make churches, now na government dey give church guideline on what to do. In fact, that thing na aberration. When I even dey see some of our fathers say, "Okay, we will let us align with government directive." Na government suppose to dey follow our directive. That's the truth of the matter. Na government suppose to dey follow our directive because the church is safer. Why? Because we fit contain people wey dey enter by the grace of God. So make we dey talk am as e be. Na im be this broadcast. This evening, the first person wey I wan call, because the thing don dey vex me since, na Pastor Tunde Bakare. Pastor Tunde Bakare, I go call him name this evening because na him lead Save Nigeria group protest against former President Goodluck Ebele Jonathan. Wetin dem protest against am for? This government, dem don do 1 million percent of that thing. 1 million. Yes, 1 million of the atrocity. Now, with me, Goodluck dey even dey learn where this government dey. Now, Pastor Tunde Bakare, e no come out to lead protest against Buhari regime, to say enough of the killings, enough of the infrastructural decay, enough of the looting and all the ringing wey dem dey ring themselves. Pastor Tunde Bakare, e no talk, e keep quiet. Now, hardship dey everywhere. Dem increase fuel, everything dey go on for society. Pastor Tunde Bakare no come out make e come lead Save Nigeria group protest. Meanwhile, the time of former President Goodluck Ebele Jonathan, Pastor Tunde Bakare, e lead protest against former President Goodluck Ebele Jonathan. Today now, things don dey bàjẹ́ for Nigeria. Pastor Tunde Bakare keep quiet. E no talk anything. Why? I don't know wetin dey benefit from the government wey be say come make am keep quiet. Now the people need Pastor Tunde Bakare to talk for them. E no gree talk. Now the last wey e do, e only manage donate one of his church building give government. Now e say make other pastors make dem carry their own church give government. Una no sure say problem dey somewhere. So me I dey talk am this evening say na some of our church leader, na dem be the problem of this country Nigeria. We dey talk am as e be. Some of our church leaders, na dem be the problem of this country, no be even presidency. Na dem be the problem. When Pastor Tunde Bakare lead protest against former President Goodluck Ebele Jonathan, why? Say because dem increase fuel and the rest. Now this regime don do 1 million, 1 million atrocity. Now na e keep quiet, e kwokpi. Ona la wa ma igwa. E enter house, e no talk. Why? Because he himself dey nurse the ambition to become presidency for this country. E no possible. E no work. Because that one na hypocrisy. E no work. So that's why we dey call their name this evening. Because all of them dey part of the problem. Nigeria don dey cry since. Nigerians don dey cry since about the killings of Nigerians by Fulani terrorists. Pastor Tunde Bakare no talk, e keep quiet. Dem increase fuel. Pastor Tunde Bakare keep quiet. E no lead protest. E no lead protest. E keep quiet. That's why me I dey talk and say na most of our fathers in the ministry, na dem be the problem of this country. Because when the people need them to talk, dem no go talk. Matter wey dem no suppose talk put, na dem dey talk put. So this evening, me I go dey call their name one after the other, because this broadcast na talk am as e be. So na church leadership na we go dey face this evening, because dem must hear, dem must hear am. Na agwa, na agwa, make we no talk, make we no talk. Things go dey spoil for our country every day. Why? Dem say, "Don't talk, don't talk, touch not my anointed." No anointing again, no talk say you wan chop the anointed. E no dey again. That the truth of the matter. If e still dey, some of this evil wey dey happen for line no go dey happen. Now, because e do running mate follow Buhari then, now dem no fit talk against Buhari again. This one na the problem wey we get for Nigeria. As I talk am before, some of our church leadership for Nigeria, na dem be our problem. Na dem be the problem of this country. We go dey talk am as e be. Why? Because dem go see truth, dem no go fit talk. Why? Because of the small small budget wey dem dey collect from government. Some of them wey come invest heavily on infrastructure, dem no fit talk so that make government no come seize their property. Meanwhile, Apostle Paul talk am. Even Bible say, "Do not lay your treasure here on earth, where moth and rot will come and eat it up." He said, "Rather lay your treasure here in heaven." But dem say no, dem dey lay their treasure here on earth. That's why dem no dey fit talk. That's why dem no dey fit talk. Here, all of them keep quiet. So that's why we dey call it broken, talk am as e be. Because all our church leadership, time don reach, make dem get up. Make dem begin to defend the interest of the masses. The masses need them now. They keep quiet. We need them to speak. They are still killing pastors all over the country, especially in the northern area. They are not doing anything. They just keep quiet. They say, "Today, no be pastor from our ministry." No be so supposed to be. Now, some of all these our fathers, now they're responsible for the disunity in the body of Christ today. In the name of different, different doctrine wey they bring out from Bible. One Bible, all of them come out with different, different doctrine, thereby putting sinner into confusion, putting Christian into confusion. And this error must be corrected. Meanwhile, our fathers supposed to dey help the people to become what God want them to become, but rather they kill their vision. They dey kill their vision. Now check this matter wey dey happen for area now. For area now, you see one church, one street, close to 10 churches. Wetin dem dey do? Small pikin wey just get up to the morning, go say, "Oh, I see vision, God call me." Which God call you? Now those things, na im CAN and PFM supposed to dey check. Then na im CAN supposed to dey check, to dey know, okay, you get calling. Oh yeah, you get calling, go and work under that person. No, everybody want to become GO, thereby causing confusion in our society. If you have calling, the fivefold ministry, we have to be in one place. We not be to scatter. But because you have the gift of prophecy, you want go open church. You have the gift of teaching, you want go open church. Because you be prayer, you want go open church. No be so supposed to be. Because you have the prayer, you are a prophet, you want go open church. We're supposed to be in one place. Bible say they were one place in one accord. They were one place in one accord. So everybody will just get calling, they open church full everywhere. Small, small children wey be say no know anything about fatherhood, wey no know anything about ministry, they'll go open one small church, be say they dey do church. So our father supposed to dey put check. So before you even dream, say, okay, you want go open church, you suppose go through thorough screening. By the time they say you're genuine, your ministry, your calling is genuine, they will assign you to one man of God. Yeah, go and work under that man of God. If you be evangelist, they will empower you, go one village, go do your work. Or they buy machine or motor, give you bullhorn speaker, go and be doing your evangelism. But today, all every corner, small, small, small boys, they are opening church everywhere. Because they call themselves church and business, and not supposed to be business. So now this area, now CAN, Christian Association of Nigeria and Pentecostal Fellowship of Nigeria supposed to wake up. They supposed to wake up to checkmate the activities of fraudsters and native doctor in our churches. CAN supposed to wake up. Now they supposed to dey check the activity of these fraudsters, all these 419, all these fake prophet and native doctors wey come occupy everywhere in the name of church. Native doctor no dey mud houses again, they dey that church with suits. They deceive the people. So me, I don't know the way, the role of CAN. Me, I no know wetin CAN dey do for Nigeria. I don't know wetin PFM dey do. From PFM, we get different, different branch of meeting. This one go say sons of prophet. This one say women of prophet. Divination everywhere. No be so e suppose be. So I beg, make CAN sit down now. Make dem begin to take register of the churches wey dey the town. History begin to move, move, move. Check how many churches dey. There are some pastors wey be say no suppose even dey operate church at all. Close down the church. They carry the pastor to go and meet another pastor. Gather the member, make dem go one place. Na so e suppose be. Just see small small children just dey everywhere. Papa, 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 small small children. Wey oil never even dry, water never even dry for their head. So tey old man go dey call the papa, they say, "Yes, sir." I no know wetin dey worry them. Mama wey reach to born them 200 times. You go dey call them papa, they will say, "Yes, ma." For what? So CAN, please wake up. Go and begin to check the activities of these fraudsters, 419 native doctors wey come dey our churches. Every street, you just check one thing, close to 15 churches with different, different names, dey cause confusion. You go see one building, you get three, close to five churches for one building. Putting sinner into confusion. Under Redeem, first floor, Deeper Life, second floor, Catholic, third floor, Winners. Wetin? Wetin? Putting sinner into confusion. Shey I no know the church wey wan come enter again. E go say make I enter Winners, e go tire. Make I enter Redeem, e go tire. Because all the churches just dey one building. If you see say one church just dey that building, wetin go come still make you go still go hire the first floor? Wetin go still make you go hire the first floor? If na the work of God we dey do, if no be competition. You know say one church e dey that building, why you go still go rent the top floor? The third church go still come, you go rent the top floor again. Thereby putting sinner into confusion. So sinner now come people dey confused. Dem no know where dem wan enter again. Dem no know where dem wan for worship God again. And no be so e suppose be. So make CAN chairman now, make dem wake up, make dem begin dey check the activities of these fraudsters now. Just as we have the Ministry of Education that dem dey go about, dey remove all the quack school. So we suppose get ministry wey suppose dey inside church wey go dey checkmate the activities of these fraudsters. If you have calling, go to Bible school. After Bible school, go and join one pastor and work. Nobody wan serve again. Nobody wan serve again. Everybody want to become G.O. Small small pikin, 12 years, 15 years, go wan become small, you wan become G.O. Everywhere, causing confusion. So abeg, PFN, wake up and begin to play your role. Make una enter street. All those churches wey no suppose dey, make una begin dey close them down. Close them down. Confusion everywhere. Close those small, small, small churches. Make dem go merge with the big one. For crying out loud. Na so mosque full everywhere. I no want to talk to those people, but why come be say na dem we dey waiting for a custody? Na why come even dey vex me pass. One street, two compound, about 100 by 100 or 200. The first compound na this church every Christ Chosen, whether charismatic, and I felt the end there. Deeper Life come, dem come go rent house near the same church. Na fence dey separate the two church. Confusion. Now na Deeper Life put on speaker, the other church put on speaker. Conflict. Conflict. When you know say one church dey that compound, why you go rent the other compound put your own church? If na the work of God we dey do, if na the work of God we dey truly do, why we no dey compliment each other? Why we no dey compliment each other? Why we no dey compliment each other? You see one street, if I for stead after Goroti Junction, just by Goroti Junction, one, two, three, four, five, five different ministry just dey one line. Na fence just dey share them. Wetin? Wetin? That's the reason why we have so many native doctors everywhere, they more pastors. So CAN, una just keep quiet, no dey do anything. Una keep quiet. So today now, nobody even dey know the real pastor, the fake pastor. Why? Because everybody dey wear suit. Everybody dey wear suit. So abeg, CAN, please wake up to your responsibility. Go and set up task force now. Go and set up task force now. All those promotion wey dem put you for everywhere, una close all of them. If you have the calling, oya, take them to one village, empower them in the village there. Or make dem join big church. Now, if you check the scripture, the Bible said that all the apostles, they were one place in one accord. Diverse gift, diverse ministry. The apostle, the teacher, the prophet, they were in one place for the edification of saints. But today, na for the destruction of saints. This one say I get a gift of prophecy. Oya, you go open church. The one say I be teacher. Oya, you go open church. The one say I be prophet. Oya, you go open church. The causing confusion. Na me know pass. This one say na me know near God pass. This one say na me hear God pass. Confusion. One Bible. So this thing, e na dey cause problem for Nigeria today. No be only Nigeria. Even some of our G.O now, dem don even carry the same attitude now go abroad. The same attitude, dem don carry am go abroad. Wetin? Na all this thing come dey open the altar of greed in the name of tithe and offering. For the past 5 months, I never collect offering for church. Why? Because that's not the purpose of the ministry. You understand? So, person wey never eat, na you dey drag offering for your hand. Na you dey drag offering for your hand. Rather, we have to give back to the people. That is the role of the church. Today, indecent dressing, people just dey dress anyhow. Church leadership no fit call them to order. Because even the church leaders, their wife, they even dey dress like prostitute, sorry to say. But that's the truth of the matter. The mini skirt wey dem go wear for outside, dem no go wear come church. Why the people no dey look down on us anyhow? How many Muslims say dem don rape? How many juju servants you say dem don rape? Na only Christian. Why? Because of the way we dey dress. Our women are dressing anyhow. Our boys are now running mad by themselves, doing low waist. Do low waist. Carry dada for head. Meanwhile, dem no born you born dada. You dey copy Western world, and you know say African tradition different from Africa, different from Western world. There are some things wey you fit do for that side, you can't do it here. But we dey import everything dey come here. So I beg, make CAN president, CAN chairman, una, all of una wake up now. The masses are crying, Christians are dying. Make una begin get up. Make una begin to defend the interest of the people. We dey wait for every year when e be say CAN, dem go set up prayer summit for 3 weeks. All the churches, anywhere you dey, oh yeah, close your church, go to stadium for prayer for 2 weeks. E no dey. We are not united. We no dey pray together. Because if you set up that team now, Christ Embassy go say that member go say that dem go take offering. Redeem go say that dem go lead opening prayer. Jonah go say that confusion everywhere. So that people don confuse. People no dey gree go church again. People are tired. People are supposed to be rejoicing in coming to Christ's house. My brother David said, "I was glad when they said to me, 'Let us go into the house of God.'" But today, the people are no longer glad. Once you just talk about children, people dey vex because of the activities of fraudsters wey call themselves GO and pastors. So now this thing, you say thing dey bàjẹ́, nobody dey gree talk. Pastor no wan gree talk again. Wey get gwan, don't say anything. Things dey spoil every day. As I talk am before, the problem of this country, Nigeria, na some of our GO dey responsible. Without fear or favor, na dem, na dey responsible. And 75%, in fact, 80% of the problem wey dey get for this country na from the church. No be from mosque, na from the church. Akpos, abeg join us for studio. My people, now good evening o. I really thank God for this topic, and I thank God for the wisdom, the utterance, and the revelation wey He give us as we start this topic to ensure say the church come back again in unity, to ensure say the church as a body of Christ begin dey do one thing. No be today e start o, all this thing wey we dey see now. In the days of Paul, some people dey say, "I be of Paul, I be member of Paul, na me dey follow Paul." Some people dey say, "Na me dey follow Apollos." Na Paul come come, he say, "Is Christ divided?" He say, "Is it not me that died? Neither did I die for the sin of any." He say, "The kingdom of God is one." So no be today e start. So you discover say when e happen that time, Paul speak to correct am. Yes, Apostle talk one thing just now. Mo no talk, mo no talk. Let's just keep going, let's just keep going. God will reward everybody according to his works. That one no mean say the work go dey scatter for our time, we go dey look. Yes. At the beginning, it was not so. Yes. If the apostles wey start am, if dem fit build the foundation after many years, come remain with us for today. If we no start well, many countries today, they were Christian nation. And because of this mistake wey dem make, mo no talk, mo leave am, mo leave am. Before you know it, things begin to spoil. Other religion take over. We no know God. Happen for Turkish. Christian nation, because of small small thing. The Bible say, "While men slept, the enemy came to sow evil seed." And Songs of Solomon say, "Take up those little things that spoil the vine. Take them off, take them off, take them off. Those little things that spoil the vine." Yes. So the first thing wey I want to talk for this matter is that, you remember our topic again, na the role of the church to the society. So first of all, before you take anything go to the society, e must set the standard for the inside house. Yes. Yes. We no go just say, "Okay, church, take to the society." Remember when I gave my life to Christ years ago? Dem no just push me go outside, go do evangelism. No. I go first dey train to know wetin I wan go talk about. You don ever see somebody wey say, "Okay, I wan go school." Okay, because you get the interest, say you wan go school, dem come say, "You come dey work for bank." Yeah. You don ever see am before? You must go training. for that particular course. You must know am. And even if you finish, dem go still call you. The company go still ensure say you know wetin you wan go do, wey you no go disgrace them. And if dem find out say you no fit do am, dem go sack you, put competent somebody there. God no need everybody to do his work. God need competent people to do his work. So the ones wey never dey mature, wey never dey mature, dem go stay back first for training. When Jesus call the disciples, he no just call them to send them out. He say he call them so that they will be with him, so that he go dey train them, he go dey train them, he go dey train them, he go dey train them. Wey don look say he don teach them some things, he come send them out first. He say, "Oya, go, go try am." Dem come come back with good news. He say, "Yes, good. These people are learning." He come still continue to dey train them. He dey train them, he dey train them, he dey train them. After he train them finish in unity, yes. After he train them finish, he come send them out. But before he send them out, he come tell them wey dem do another thing. That be the other point wey I wan bring again. Yes, the ministry of prayer. The ministry of prayer. Wetin Jesus tell the church to do in the upper room, say power go come upon them. The reason why power no dey the church again, e dey always pain me every day. Say the church still dey the world, and everybody dey fear because of coronavirus. E dey pain me every day. E dey pain me with passion. I think some weeks ago, I dey ask God, say, "God, why am I alive in this generation now? Why be say na now you come bring me?" I come look and say, well, e be like say God bring me to solve this problem wey dey on ground. So I no go ask that question again. I go dey look for way, I go dey pray to wait, make God empower me to solve the problem of coronavirus. Yes, there is healing for sickness, but the Bible, e come dey pain me say na pastors, na dem come dey advise government say, we will buy face mask for people, let them not shake because of sickness, sickness, because of sickness. Let them not shake, let them be social distancing. Wetin native doctor go run for, pastor go still dey run from. No be shame? No be only this one alone go tell you say we don miss am. Only this one alone, only this one go tell you say we don miss am. No more power. No more power. You know why? No more prayer. Yes. We dey do entertainment, we dey do musical concert. People go dey dance like frog for altar. Oh, yeah, I carry go. Dem do shako shako for altar. No power. See wetin the Bible talk in the book of Matthew, chapter 21, verse 13. Matthew 21, verse 13. He say, "And said unto them, It is written, My house shall be called the house of prayer, but ye have made it a den of thieves." Now, make I tell you, if the church no be the house of prayer, that church na the den of thieves. Na thief, armed robber, yes. 419. Anytime when the church stop to dey pray, dem go dey do another thing again entirely wey no be of God. Why you check the ministry of Jesus? Say anytime you see Jesus don go the mountain go pray. Jesus wey come for heaven, wey no commit one sin. If somebody wey call you, wey call me to do e work, if that person fit pray, pray, pray with fasting, e go a mountain for 40 days and 40 nights without food or water because e wan get power from the Father. If e fit stay in the place of prayer, run from sin, run from temptation. If e fit stay, dey pray, dey pray, dey pray, dey pray, dey pray, dey pray, dey pray. The Bible say as a time he pray, he sweat thick as blood. He pray, pray, pray. When he send the disciples go upper room after he ascend, he said, "Una no rush go, una never get power." He said, "Go and pray so that you may be endued with power." That's why you see fearless Peter before. But when they pray, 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 when the Holy Spirit come upon them, gee, now they enter society. Before we, I like point apostle don bring. Before we suppose send ministers go out, we must ensure say even if you be cameraman for church, you must be an instrument of prayer. You be usher for church, you must be an instrument of prayer. You be Sunday school, now even if you dey sweep church, you be an instrument of prayer. Though dem wey no get technology, na dem come pray pass. You can imagine. Now we have everything, prayerlessness. Then dem no get theology school, na dem pray pass. Yes. Dem no dey do ordination service then. Dem dey do am for road. Anywhere they just see believers, dem say, "Have you received the Holy Spirit?" Say, "No." "Take, you have received it." In Acts 13, dem dey pray. Na God ordain two people for there. He ordained them. Prayer, prayer, prayer dey lack for the church. Yes. No prayer again. Prayer. Entertainment. Entertainment. Prayer. So the very thing wey the church go do again wey be another point for we to fit save the world and the society, na the ministry of prayer. Every ministry must go back to the altar of prayer. Yes. Every ministry, every Christian must go back to the altar of prayer. There is no excuse say, "Me, I no sabi pray." Nobody sabi pray. Nobody sabi pray. The Bible says in Romans 8, mo look there. A very serious matter. So if you know say you no wan pray, sit down for your house, go dey do your business. So lazy people, lazy Christian, I call them lazy youth. Lazy youth, life full everywhere now. In the name of Papa, Mama, Mama, Papa, Papa, Mama, Papa, Papa, Papa. Dem dey look for grace, so dem wan contact anointing. Wa contact, but you can't wait, you don't want to work for it. As I first talk am before, all those churches wey dem dey open for street, make dem begin dey close dem down. Wa ya. Quick, quick. Carry the pastor, you go and work another pastor. Quick, quick. Make dem begin dey close dem. Dem too plenty. The more the church, the more the evil. You know why? Everywhere they come up with different, different doctrine, different, different doctrine, different, different doctrine, and at the end of the day, na money. At the end of the day, na money. Now you see where the church don for lack. This one na the most important part. Wey be like say we no dey fit help the society again. The dying world, the world are dying. You no know. The world are dying. Anybody wey never receive Jesus for the world, they are dying. Whether na president o, whether na governor o, whether na councillor o, no matter who they be, whether they be billionaire, they are dying. Na only the ministry of prayer and intercession na go fit save the dying world. But how you go take save the world when you never dey save in the place of prayer? See, Romans chapter 8 verse 26, New Living Translation. Romans 8:26. E say, "And the Holy Spirit help us in our distress, for we don't even know what we should pray for, nor how we should pray, but the Holy Spirit pray for us with groaning that cannot be expressed in words." Ma take una go another scripture on prayer. Jude, the book of Jude. We must go back. We must go back to the scripture. Yes. Let's go back to the Bible. Yes o. Now. Yes, no be my pastor say, my pastor say. No. We no want all those ones again. All those, some go come carry Bible, dem come turn upside down. Yes. They write a bulletin. Yes. They write Daily Manna. According to my pastor. According to my pastor. According to my pastor. No, people dey read Bible again. Na their Daily Manna they read, daily devotion, hang it here. The main Bible. In fact, I interview some girls, you know, they say, "Ah, have you read your Bible?" Say, "No, I've read Daily Manna." Error. Una see o. Jude chapter 1 verse 20 on prayer now, where the church for dey miss am. That's why we no fit dey save the society again. That's why we no fit dey save the dying world again. He say, "But ye, beloved, building up yourself on your most holy faith, praying in the Holy Ghost." See, prayer na dey build faith. Prayer. And the other thing wey dey build faith na the word of God. That one na where we for still miss am. We dey come there. The word of God. We no dey follow the word of God again. We come dey follow the word of my pastor say, my pastor say. My pastor say, Papa say, Papa say, Papa say, Papa say, G.O. say. Papa, abeg talk concerning this ministry of prayer. I know say na you God, you dey equipped for this ministry of prayer well well. Know say na ministry. Acts chapter 6 verse 4. Abeg mo go there in case dem no know say na ministry. Abeg open am for me. Acts chapter 6 verse 4. Acts chapter 6 verse 4. They go say, "Oh, look at what happened." But before then, there was a chaos. There was a little misunderstanding. Now apostle come say, "Now, the way e go be now," he say, "Let us separate." There was a separation. He say, "But we will give ourselves continually to the ministry of prayer." The first thing, na prayer. And to the ministry of the word, not the word before prayer. Yes. Not the word before prayer. The first thing, na prayer, then the word follow. But today, make I tell you, the reason why be like say small native doctor go dey threaten Christian, it is because they lack the power of prayer. Na so e be, Papa. Na so e be. No prayer. Sickness go dey threaten them. Na so e be. No prayer. If you say make dem pray, they'll say no. So we tell you say we are doing teaching. They no wan pray. People can decide to watch television for 2 hours, 10 hours, but they no go fit pray for 30 minutes. And they go dey boast say they be Christian. You go dey boast say you be Christian. And yet, the question wey they ask them now, the Bible say, "Ye shall receive power." All the power they don receive now, they never take cast out the sickness comot for fowl body. And Jesus Christ talk say, "Greater work shall ye do." Today, na me I never see great work wey they don do. The Bible say, and Jesus Christ turn water to wine, and he said, "Greater work shall ye do." I still dey find pastor for this Nigeria wey don turn coke to wine. Amen. I never see pastor wey don turn coke to wine. So where is the power? Do you know why? No more prayer. Because na only on the altar of prayer, God will empower you to begin to do and undo. Not be by studying. The first thing na prayer, postpone, and we will give ourselves continually. So na everyday affair. Everyday affair. Giving yourself to the ministry of prayer. Because when you dey pray, there is no way the enemy can come to invade your territory. Before they invade your territory, God give you, in fact, you are spiritually at alert. Then the reason why, by the grace of God, the enemy cannot take me unaware. I'm an intercessor by the grace of God. We have been doing all night in January. We no dey boast. Today make it the 160 nights. We are still praying. I only sleep 2 hours a day, 2 hours finish. Praying. Why? Because it is only prayer that can change the world. It is only prayer that can change the situation of our society. So as we are praying, we are guiding the people by the word. But today, prayer is lacking on the altar of the church. If at the word no even dey sef. Place where you no get prayer, they say we can get the word. That's the problem we have today. In a church where there is no prayer, you can never get the word. The first thing, you get the word through the altar of prayer. Yes, sir. And God open your ear. So as you open the Bible, God open your eye to see something. But today, no more prayer. So people can prefer to come for a musical concert for church. But if you come for Bible prayer meeting, they no go come. They no go come. If you organize prayer conference, people no go come. But once you just organize concert, you go full. So all the Nigerian churches now, they gonna begin to do musical concert. Every pastor want do musical concert because they need people. So they begin to invite all the Nollywood actors, they come altar. Shame. Shame. To come to be, they gonna talk rubbish. But if you say, "Let us go for a prayer retreat," you don't see anybody. They'll tell you, "I'm busy." That's the reason why we don't get power again. The church is becoming cold, like cold water. The Bible says, "If you are neither cold nor hot, I will spit you out of your mouth. I will spit you out of your mouth." You see, the place of prayer very important. And make I tell you, prayer no be for poor Christian o. You go say, "Okay, I'm now a big man in my office. Yeah. I don't have time. I have many company. I have billions of naira." You see, the prayer wey I dey talk about no be prayer for money o. No. Because that one I wan enter now. One of the major reason why the power of God dey lack for the church today, and we no fit dey help the society, because na the role of the church to the society. Wey be say Jesus, salvation no dey, we no dey see salvation again for the society. Na because we dey pray for the wrong thing. Yes, we dey pray for the wrong thing. All our prayer points now na money, money, money. Money. We forget say the Bible says in Matthew 6:33 that seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and every other thing shall be added unto you. Yes. Today now we are seeking the things that are in the kingdom. We are seeking the things that are in the kingdom, not the owner of the kingdom. Because when you seek the owner of the kingdom, every other thing will follow. But we are seeking the things that are in the kingdom, leaving out the owner of the kingdom. Error. I watch one video today of late Archbishop Benson Idahosa. The man go one country, no be Nigeria o. He come dey preach for Myles Munroe Church, the late Myles Munroe Church. Myles Munroe dey there, dey young that time. He come tell one story of how J.L. Osborne, him father in the Lord then, come carry am go overseas, he and him wife. Then dem come ask am say make he choose any house for any country. Say wey he choose house for the three richest part of the country, so dem carry am go the three different house. Dem come carry am go the first one, say e fine. Dem come carry am go the second one, e very fine. Dem come carry am go the third one, say that one the door dey open by itself. He say as he just see am, say, "Ooh, ooh, ooh, yes Lord, yes Lord." He say dem no need confirmation. Say dem just dey say na him, na him, na him, na him, na him. Say na him dem want, say na him dem want. Dem come say, "Okay, no problem." He say as he sleep that night, he say God appear to am, he say, "My son, leave this place now, or I kill you." He say, "I kill you. If you want the video, I go send am for you." He say as he come back to Nigeria, he say God come tell am say, "My son, if you preach about Jesus, everything you need, I will give to you." That's it. He say, "Preach about Jesus and the kingdom." He say, "Everything you need, I will give to you." Nowadays, na im don move us enter the world. Wetin we dey preach? The church don dey preach the wrong thing. That's why the people no know Jesus. I don't want anyone. The church don dey preach the wrong thing. That's why everybody dey fear. Go pick this call. Hello, hello. Hello, Vince Apostle. Yeah, God bless you, sir. Good evening, sir. More anointing, sir. Amen, sir. Mr. Apostle, good evening, sir. God bless you too. Amen, sir. Well done, sir. Thank you, sir. Thank you for today's topic. Thank you for the message. Thank God, sir. If I don't watch this message, I can't. I don't relax again. Even though I'm at work, I like to watch it. Oh, thank God. Anywhere I dey, I like to, because I like people wey dey talk about truth, about the things of God. Sir, you are saying the right thing, but sir, when I look what I'm saying, I have followed many men of God, sir. Number one, the churches we are open now is because of money. Business. Not because of God. Business. You see anybody, I hear what you are saying, and any small boy, the next thing don run, even though native doctor, and they are now wearing suit. Open churches. Business. If you look inside church, you cannot just, "Okay, let me go to church." The last time now you were told say, okay, you didn't collect offering in the church, you didn't collect because of coronavirus that will happen. But many pastors were told say they were collecting money, putting on net. Some were calling their members, even though in Europe here, to pray, to bring money. They can't call whether you have eaten, how your family is doing. So you see the problem in the church before church can move forward. CAN sef, CAN na number one problem. PFN number two problem for the church. But why they cannot solve it? Because the whole of them, they are money, money, money. Why Nigeria is not good today? Because of the BBGO in Nigeria. That's why our country is not good today, because they eat from the devil. We then call out, they cannot talk. See the time of the apostle. They were challenging the governor, the government, everything, the king. They were challenging it. They were going to prison. Ask me one man of God for when we say he challenged Nigeria government, they say because they challenge, they put him for prison 2 years, 3 years, 4 years. So where? You can't see it. Oh, where? You can't see it. Better collect their private Because of money. Because of money. Okay, we are talking how the church can move forward, how what church can be to serve. Do you know the time of the apostle, Jesus Christ, never repent for the kingdom of God. Repent for the kingdom of God. The same thing they were preaching. You know, when the first thing you enter church, the first thing you have to do, when I was even to Catholic church, the first thing you have to do, about how they, for you to know Christ well, after that one, they will baptize you immediately. In case anything happen to you, they will baptize. But nowadays, you know where I'm in Europe here, more than 7 years, I'll tell my pastor, "Pastor, let us do baptism for people. Let us do baptism for people." Till today, for where no one person is baptized. Error. And that was my first priority for pastor to do. And for 12 years, because for church, those children don't get sense. They don't baptize anybody nowadays. Even though you want to go to church, do you know many people don't go to church again? Because when they are thinking the money they are going to share in the church today, they are going to draw them. "I can't go to church today because I don't want to go and disgrace myself. When others will be coming out for money today, I can't come out. I don't want to go and disgrace myself." They will just stay at home. Thank you, sir. Sir, there are many things that you have to, sir, it's only you will try your best. Only God will give you more power. But who has, the Bible said, "Who has ear, let them hear." Thank you, sir. We reach out to about miracle, miracle, miracle. Sow seed, sow seed. See the life of our apostles. He said the lame man was beside the church that was going to say, ah, if the lame man was expecting money from, say, "Look at us." He said, "I don't have anything. I don't have money. I don't have silver. I don't have gold." Now, two of them, oh, as you and your son sitting down so, he only talk of his own faith. He said, "I don't have." He didn't say we. Because he said we, that means because he don't know whether John gets. He said, "But all I have, I give to you. In the name of Jesus, rise and walk." Power. He pulled the man for his hand. The man walked. The man started, he entered inside church. He started singing, "I have the life of God in me. I have the life of God in me. I have the Son of the living God. I have the life of God in me." How many pastors can do this thing today? How many of us can do this thing today? The time of the apostle, they say when the shoulder will pass people that are sick, they will lay them on the street. Yeah. The only the shoulder of Paul will be healing people. I mean, man of God, today, even though they are bad, everything they wear, use your body, rub it, clamp it, clamp their head. Na lie, nothing doesn't happen. Any miracle you see be happening is 419 miracle. They plan it. God bless you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. More anointing, sir. May God bless you. Amen, sir. I know we are trying, but thank you, sir. Our boss, thank you, sir. Thank you, God bless you, sir. Yes, sir. More anointing. Yes, sir. Talk am as e be. We no dey look anybody face. Talk am as e be. The church, make we go back to the old time religion. Take us back. Take us back, Lord. Take us back, dear Lord, to the place Where I first believe you. Take me back, Lord. Take me back. Take me back, Lord. Take me back, dear Lord, to the place where I first believe you. We must go back. Let us go back to the place where we first met with Christ. Let us go back to the days where man of God go dey preach, people go dey cry. Today, man of God go dey preach, people say, "Right on." They go dey press phone. Right on, sir. Right on, sir. Oh. Let's go back to the days where people will come to church and be convinced in their spirit. But today, we are now raising happy sinner. Happy sinner. Teaching them how to become thief and armed robber. You see, the ministry of prayer and the word, and the word wey I dey talk about so, the word is Christ. The Bible says, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and nothing was created without the Word." Jesus na be the word wey I dey talk about. One of the major reasons why you see power dey lack for the church, and e be say our evangelism dey dry to the world, na because we dey go out dey bring member, we no dey preach Jesus, we dey go preach them come church. We dey go preach them because we want to be the largest church in the whole country. Shame. You know, there's nothing like the largest church. Go out and preach Christ. That be the message wey Jesus give us. The church has left this message. Go out there and preach Christ, only Christ. No be your father in the Lord. No be your papa, no be me. Go out there and preach Christ. Na father in the Lord dey preach now. Let me share my experience. Let me share my experience. That's the reason why we are going back to old time religion. For Okada, for where this school dey before you reach Okada, Usen, thank you, Usen. That evening we go for youth camp. I no dey forget that experience. So they come share about four of us, we go out for evangelism that evening. As I reach one of the old woman house, as she see me, now she run. Wetin come out for her mouth? "Hey, my well, hey, my well." People like, "Ah, wetin, why this man dey see me dey run?" Now later I come discover say the woman, her hand not clean. She see the anointing, she see the fire of God in me. She run. Since that day now, I know say, wow, this is what God called me to do. So today, people they see they go run. Because you cannot carry God and be intimidated. You cannot carry God and be running like ants. I see Christians are running every day. They don't know, everybody want go heaven, nobody want die. Anywhere I dey now, if government want go arrest me, make they come. Make they come. I'll keep speaking. I'll keep talking. If they lie, make they go carry hired assassin. Before they reach where we dey, they go die for road. So let's go back. Sir, I beg read Acts chapter 5 verse 11 for me. Acts chapter 5 verse 11. The Bible says, "And great fear came upon all the church." And great fear came upon all the church. Let me some all. "And upon as many as heard these things." What did he hear? The word of God. And what happened to Ananias and Sapphira? The days of Ananias and Sapphira na New Testament. No be the Old Testament. Na New Testament. Some people say na the era of grace. But the Bible says, "Shall we continue in sin that grace may abound?" And the Bible says that the grace teaches us to deny all ungodliness. All ungodliness. But today, they no more dey gree talk about that part. They remove am from Bible. They remove am. They are now celebrating sin, using grace to cover up. Thereby, we are now raising happy sinner in the church. Sinners everywhere. Pastor, sinner. His wife, sinner. Choir master, prostitute. Choir mistress, ashawo, all of them. Igbiagia. Campus fellowship today now. They're all sleeping with themselves. The one wey dey off campus. All the sisters for fellowship, they go dey wash brother pants. They cook for am. Married in school, single at home, within church. Error. That's the reason why no power again. Check all our campuses. The power, the church are supposed to be dominating, but the church don't get voice. No light for Uniben for years. All the campus fellowship, what were they doing? No power. No power. No power. They cannot decree. They can't decree anything. Until that vision finish, Uniben was not developed. Yet we have fellowship everywhere. Every corner na fellowship. You know why? They after money. Money. We have the largest congregation on campus. Shame. Shame. You see, the one wey we talk about now, the church must return back to preach Christ. Return back to preach Christ. Yes, return back to preach Christ. No dey preach yourself for altar. No dey preach your family. No dey preach money for altar. Wetin? No dey preach property for altar. You go see even now the other one I wan talk about now. Our so-called gospel singers now, na dem go dey worsen everything. Dem go dey behave like unbelievers. Dem wan behave like Two Face. Yes. Dem wan behave like Rihanna. Beyonce. Dem wan behave like them. They are dressing their word. Behaving like Davido. Wetin dem dey sing about now? God bless me, he give me money, he give me motor, he give me wife. Na those one na be the gospel. If Two Face dey sing the same thing and you dey sing the same thing and you call yourself a gospel artist, you dey deceive yourself for gospel. Shame. Shame on So all our gospel artists for church, you must give back to the society. Christ. How many times you don see say Don Moen change for him ministry? How many times you don see am? How many times? And you see that man ministry dey always dey relevant. That's why you see most of all these our gospel artists, dem go just come, oh, say dem don reign. Before 2 years, dem don go. Because their motive na money. Anything that is not built on Christ no dey last. The Bible say, if the foundation be destroyed, what can the righteous do? Today, I get one song. Get one song wey dem come turn to Christian music. Oh, omo na crisis here. Dem come say omo na testimony. Me when I lie, dem turn that worldly song. Dem remove word. Dem come put Jesus Christ. Error. Go say, I wan run. Favour come hold me for my waist. Worldly music. Now dem come convert to gospel music. Cherry Gala, Cherry Boo. Dem don turn am to gospel music for church now. Now dem dey sing now for church now. Some don dey convert Davido music. Dem come put Davido. Dem remove am, come put Jesus Christ. Now dem dey sing for church now. The song wey dem dey sing for club. How person wey dey sing for club go come still sing for church? Choir master, e go go club on Friday. E go play sing for club. Then on Saturday, e go go practice. Then on Sunday, awe mana, no power. You see, na only David I see for the whole Bible, and I don hear up till now. If e don happen, but I never hear am, I never see am. Papa, I no know whether you don see am. The Bible say when David dey play instrument, e say the demon wey dey trouble Saul leave. How many of these our gospel artists you don see say dey sing or dey play their instrument, say demon dey leave people body? Say you see say cripple man stand up walk. Because dem dey sing on their own. Dem dey sing about flesh, dem dey sing about the world, dem no dey sing about Christ, dem no dey sing about to glorify God. Na the world, that's why you go see, ah, God. E get so now. Whether be all of, most of them wey come out from inside Christ Embassy now. All those girls wey come out from Christ Embassy now. Just when dem just enter stage, wetin dem dey wear na swimming trunk. By the time dem sing, the boys no dey worship God, dem look wetin dem wear. Abi na Ada, wetin dem dey call themselves. Even this Tope Alabi, dem no go dress well. They are not dressing well. Dem go fix eyelash like witch. Masquerade. You and prostitute no different, because you fit eyelashes. You wan sing to God, you wan worship. How would the anointing flow? God give you one for here, you come add your own because of you wan be like the world, and you say you be minister. Is it not a disgrace? The other thing I wan talk about now, now wey the church for dey miss am, is that dem dey hold the word of man. Dem no know the word of God. See, when Paul dey preach, Paul, the people dey search am. Paul o, wey bring the, mo go Acts 17:11. Una see wetin happen for there. Paul dey preach, the people dey search am to even confirm say this Paul, we no trust am. If na true you talk. Because dem say na only God dem wan hear. Say mo check wetin Paul dey talk. Whether Paul dey preach, dem dey check everything wey dey Bible. He say, and the people of Berea were more open-minded than those in Thessalonica, and they listened eagerly to Paul's message. They searched the scripture day after day to check up on Paul and Silas to see if they were really teaching the truth. Today, our G.O go dey talk, we no dey even check am. To check wetin? E go dey talk out of flesh. We no go check. E go dey talk out of greed. We no go check am. We no go check am. We no go check am. So the other thing wey I wan put mouth again na, wey every big ministry dey begin dey support the small ones wey dey around them, irrespective of the denomination. We don talk am yesterday. See, wetin we bring as advice to all our leaders, Pentecostal leaders, na wey dem scrap all the names wey everybody be Pentecostal. All Pentecostal church be a Pentecostal church, so that every Pentecostal member go fit go every Pentecostal church without argument. Dem no ready make government withdraw their license. Yes. Yes. Make dem withdraw their license. Na we dey claim say na we know pass, na we get the Holy Spirit, na we know everything. Na there na lawlessness dey happen pass. Because you know why? Leave them, no talk about am. Yeah, don't say anything. Don't say anything. The Bible say, "Train up a child in the way he should go, and when he is old, when he is old, he will not depart from it." And the duty of the church na to train up the child. Everybody wey never mature in Christ is a child. And the Bible says in Jeremiah 3 verse 15, he said, "God will give us pastors according to his heart, that will feed us with wisdom and understanding." No be feed us with money. Money, entertainment. Money. Entertainment. Money. Entertainment. The other thing now, wey the church suppose to dey do, wey dem no dey do, eh? Make we dey put our trust in Christ, no be for man. Na dey cause all this unnecessary competition. Yes. See Philippians 4 verse 13. Paul say, "I can do all things through who? Through Christ that strengthen me." Hello. Hello. Hello, good evening, sir. Yeah, good evening. Hello, Apostle. God bless you, sir, for the good job you are doing in Edo State. Thank you very much, sir. Say may God continue to strengthen you in Jesus' name. Amen. We'll be two of us here. Yes, sir. You were talking about the anointing in the church, yeah, man of God. Yeah. When you talk about the anointing in the church, one, let me tell you one thing. How can you go see pastor wife the way wey e go take makeup like masquerade? All the fingers go come long like say na fly wan fly. The makeup wey e go make up, the hair wey e go tie, the trouser wey e go wear sef, man of God. The way wey e go take pack im breast. How can the anointing come from the church? It's a big problem in the church. That one na number one. The dressing na number one for church. Number two, concerning the anointing for church, can you believe me that inside the church, people go, brothers and sisters, wey be say na inside the same church, no be from different church this time around, from the same church, dem go dey keep malice with each other. You go dey enter church for more than 1 year, you no go talk to somebody wey you dey worship for the same one umbrella. How can the anointing flow? Dem go dey settle pastor with member for church because of money. How can the anointing flow? Because they are just there for their own selfish interest, man of God. So it's a big problem in the church. I'm just telling you, under one church this time around, under the same umbrella. Believe me, you, one church now dey tell you, so inside one church, members go dey quarrel. Dem go dey, you go dey enter the same church, come pray the same day. How the anointing go take flow? Your own brother, wey una dey worship for under one umbrella, you go dey quarrel with am. Una go see church, see for inside church, una go pass una sef, una go see una come pray. How God go take answer your prayer? How the anointing go take flow? So it's a big problem, man of God. Na just na by God intervention things go take happen for church this time around. Men of God, wey dem dey there sef, they open the church, they are just after money. After money, they are not for the people, so they are not there to win people's soul to Christ again. They open churches for business, just like business center. They are just there how to make money, how to raise money. They come there, they go dey tax member, they go dey tax member, they tax member. If you no get money now, because of money, because when you reach here, you say, "Man of God, go ask for money," you no go church again. How can the anointing flow? So it's a big problem, man of God. Let me not take much of time so that another person can call. We don't have to dey pray. Only God intervention we need. God bless you, sir. Amen. Have a wonderful day. Thank you, sir. You see, shey you see am now? If na we talk am now, dem go say, "Why una dey talk am me? Wetin una dey talk?" To tell you say everybody don know the truth. Everybody don know the truth. If you be woman and you dey call yourself Christian, I dey beg you, when you never save, na so you dey pack eyelashes for eye. Abeg, remove am. When you no dey cause disgrace for the body of Christ again. I don tire. I tire for them. Remove that fingernail. Remove that nails for your hand. Abeg, if you want, if you like nail, say e dey your hand. Train the one wey you get. If you like am, if you be say you too like am, say the God don give you one. Train this one. Eh? For crying out loud. I can do all things through Christ that strengthen me. Na Christ dey strength. All this, I go see some things in the name of my Father in the Lord. No be in the name of Jesus again. In the name of my Father in the Lord, the God of my Father in the Lord. Na him save me from accident. What are you saying? I tell ya. Why una dey change Bible for God's sake? Tell ya. Because una wan please man. Una wan please man. Make I say, okay, quick talk am before I add. Na many church member, na dem dey draw their pastor dey go hell, dey make dem do the wrong thing. Una go just sit down like Herod. Dem come dey praise Herod. Dey say, "Oh, you are the King of Kings. Oh, you are Alpha and Omega. Oh, you are great." Herod say, "Yes, I'm great. No. I'm the big man. I'm the big king." The Bible say immediately angel strike am, worm na eat am until e die, but the people dey alive. Na some of una wey be church members, na una dey push pastor, because even the pastor sef wey dey suppose to know the truth to correct the people, because of ego, dem wan claim the glory. In the name of my Father in the Lord, I am prospering. In the name of my Father in the Lord. When the Bible say at the mention of the name Jesus, every knee. Na only the name of Jesus that dey bring power. Na only the name of Jesus go bring salvation. The Bible say no other name shall any man be saved, but at the mention of the name Jesus, every knee shall bow, every tongue will confess. Papa, continue, sir. See what happened in Jeremiah chapter 35. Jeremiah 35, 1 to 6. God appeared to Jeremiah. He said, "Jeremiah, go to the house of the Rechabite. Tell them make they drink wine." When Jeremiah reach the house of the Rechabite, now he called them. Jeremiah said, "Thus said the Lord, drink ye wine." The children of Rechabite say, "Oga, we respect you o. You are anointed o, but our papa say we no drink wine." Jeremiah go back, go meet God again. Say, "God, the people wey send me go meet, they don." God say, "Go back and tell them." Jeremiah come back to the house of Rechabite the second time. "Thus said the Lord, drink ye wine." Now the children say, "Oga, no vex. Our papa say we no drink wine." And Jeremiah go back to God for the third time. God say, "Go and tell them." They say when they drink wine. Even our ancestors said we should not leave the house. Mo no gree, mo no even comot for house. When Jeremiah come go back to go report to God, that God say, "You see, you can see that the children of Rechabite could hold tenaciously to the counsel of their father. What about me?" Right from that moment, God now transferred the authority in the life of Christian to unbeliever. Because the house of Rechabite, they were not Christian, but they obeyed their fathers. But the Christians are supposed to be obeying Christ. Now we dey disobey God pass. We dey disobey God in the name of grace. Right from that moment, and God said that the house of Rechabite will begin to rule. That's the right thing today. Now the son of a bondman and they rule. Go and check, the richest man in the world is unbeliever, not a Christian. Go and check. The people controlling our industry, they are not Christian. The people controlling the finances of the world, they are not Christian. Even our government. Even our government, they are not Christian. They are unbeliever. Why? Because of disobedience. We easily disobey God, but yet we dey obey our pastor. Yes, you go say, "Don't judge me." Don't judge me. Let us make a prophecy, people say, "Take it." Yes. But now I'm saying the truth. Say, "So don't judge my papa." Let me tell you, both me, you, and your papa, we go do the same queue on the day of judgment. No, no G.O. No G.O. No G.O. For my information, everybody go dey queue. Adeboye, Kumuyi, Oyedepo, everybody go dey the same queue. God no go say, "All G.O, one line." Na lie. Everybody will be on one queue. You no go say all poor men one side. Never. All rich men one side. The one wey go school one side. The one wey no go school one side. On that day of judgment, you will stand, I will stand, my father will stand, my mother will stand, all men shall stand before the throne of God and give account of himself. Everybody go stand for the information. Una wey dey wear una pastor picture like necklace, make una go dey pull am. Make una go dey pull una pastor picture. Papa, I wan talk one thing concerning wetin you talk. Abeg talk am. You remember say na we wey dey call ourselves Pentecostal. I remember when I dey grow come, dem no dey do this thing o. Na we dey laugh Catholic. Yes. Say na dem dey put cross of Mary for neck. Na we dey laugh dem. Say dem dey put Mary for neck. Dem dey worship Mary. Say dem dey worship Mary. Say dem no suppose to dey worship no other God as Bible talk except God in heaven. After a while, because men want to dey worship them, Yes. Dem come go put their own picture. Una no know wetin I dey do o. Dem come put their picture as symbol. Yeah. As symbol. Symbol wey be like say if you want healing, na your pastor picture you go take dey touch yourself. If you want protection, na your pastor you go put for card. Say na my pastor na make accident no happen to me. You see? Shrine. You see? Another way of worshiping idol. Now dem don bring come the church again. Some of them say na identification, to identify Which identification? How many times Paul do am? How many times? How many times Reinhard Bonnke do am? Identification, okay. All through the scripture, I no see where Paul share a picture give the people, make dem wear. Paul no share picture. But today, members, even some of them wey dey watch us, una go get una pastor picture for house as necklace. E dey there. Make una go remove all those necklace. God said, "I am a jealous God." God said, "I am a jealous God. My glory I will share with no man." Check everywhere for houses, na pastor pictures, na GO picture. Dem go their school, na GO picture full everywhere. Not Jesus Christ. No be Jesus Christ. So I beg all of una wey dey carry una pastor picture like necklace, make una dey remove am now. God is a jealous God. God no dey happy. All of una wey dey carry una pastor stickers, dey arrange am for everywhere, make una dey remove am. If una get Daddy GO, all of them, make una go take them off. Some of them wey dey share invitation this thing, sir, na their pastor picture go dey front. Pastor picture go dey front, then testimony wey dey arrange. Dem no dey preach Christ again. Nothing. Dem no dey preach Christ again. Many people now wey dey go out to evangelism, many of them never save. How can you give what you don't have? Jesus said, before you take the speck out of somebody eye, he said, when you comot the wood wey dey your own eye first. The plank, they remove am. The 2 by 4. Remove am. The other thing wey I wan put mouth, wey the church suppose to dey tell the world now, tell the world that the Jesus is coming back again. No, make I tell you, God. Make I not let seed again. Eh? Then when they want buy jeep. How many times you don hear am for your own church where you dey go? Say your pastor come say today message is Jesus is coming back again. Make your way straight. How many times? E full Bible, e full am. Boo. If Jesus, for what would they say, he came more than 2,000 years ago. If he dey tell people say the kingdom of God is coming, say when they repent from their sin. You know why they talk am? Because you know say, see, now we get time wey we go take live for earth. Spirit no get time. No. And the Bible say once a man die, judgment. That one end don come. Another one die again, e end don come. Another one die again, judgment don come. Another one die again, judgment. That's why we go dey preach the message. You no need to wait say cloud come dey form, Jesus dey come. Okay, come, you come dey. No. Go, let the church go and tell. First of all, let's tell ourselves, because we no fit go tell the world wetin we never tell ourselves. No. Let every pastor, let every Christian, let every papa, every mama, make una tell una pikin say when they repent of their sin, unless if they no repent, say God dey see the loving God dey say, okay, Jesus is merciful, Jesus is loving. Don't tell them about their sin. Fire God, you go burn una. The Bible say he's coming back again to judge the world, and two books will be opened. Those that their name were not found in the book of life, whether pastor, whether apostle, whether get 40 private jet, whether the richest man, Don't care. They will be thrown into the lake of fire. And they will burn on fire. Then you go come know. Remember the story of Lazarus and the rich man. Lazarus dey alive, the rich man dey alive. That one na just prototype of wetin go happen that day. Very soon. A rich man, na dem call am o, but the Bible says when he enter hell, he see torment, he come dey beg. He say, "Let me go warn people. Yeah. Make I go warn people. Make I go warn people." They say, "No, your own don finish." Una do well. Na so we go talk am this evening. We no fit talk everything finish. Our time is full. Na so we go talk am this evening by the grace of God. If God say make we continue from here tomorrow, we go continue. Because all this error, we go correct am. People no dey gree go church again because of the nonsense wey dey happen for church. May I not talk again. Una do well, una take join us for today. Una do well, una take share the broadcast. God go bless all of una. Una do well. God go bless all of una. Una still take share am. Una take dey pray for us. If I dey gift, una dey support, una dey give us. God, we appreciate all the support. Una do well. God go bless all of una. Una do well. I beg, una continue to dey share the broadcast. Una continue to dey share am. Una do well. God bless una. Thank you very much. Tomorrow evening, we'll continue from here. Father, we say thank you for the broadcast. Thank you for this evening. Take all the glory, take all the honor, take all adoration. Father, help us to continue to stand on the altar of truth in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit, in Jesus' name. Amen. Una do well. Good night. See una tomorrow by the grace of God. May I quick share this thing? Some of una wey wan pray, make una join our prayer platform. Yes. Battle at midnight, 12 a.m. Nigeria time. Make una connect to this prayer. So we dey pray every night from 12 a.m. Facebook Live. Make una join. Those of una wey go dey watch am for YouTube, make una go look for my name, Apostle Alfred Yunusa. Una just find am, apostrophe, APT, AI, the Alfred, ALFRED, Odion Yunusa. Make una connect to that prayer. Make we dey pray together. Iron sharpened iron. Una start from this night. Some of them wey never join us, una join us. Any problem wey dey pass through life, God go join us. God go help all of us. We go pray together. I wan talk something about the prayer. Yeah, quick talk. Abeg, I wan quick chip in something about the prayer. You see, the prayer no be place wey you just call the prophesy, prophesy. No. No. The motive of this prayer group, yes, is that we wan train every Christian on how to become a prayer warrior. Yes, so that you go fit stand in the gap for your family, so that you go fit stand in the gap for your husband or for your wife, so that when you come go church, you go become prayer warrior to stand in the gap for your church. And by so doing, we go see the will of God dey prosper for every Christian body. God bless una. God bless una. Una good night. See una tomorrow. God bless una. Now wey you don hear everything wey Apostle talk concerning pastors, if you get anything wey you like to add, put am for comment section. And this video, make you help us share am. If you never subscribe to this my YouTube channel, Dan ARG YouTube, subscribe. The reason why you need to subscribe, anytime I put video, you go be the first person to watch am. Once you be my subscriber, anytime I put new video, you go be the first person to watch the video. That be the reason why you need to subscribe. Make you no dey miss this kind program, 'cause I know say many of una dey like this program. So I beg, make you help us share this video. Thank you for watching Dan ARG YouTube.